mae'r ymchwil yma'n ffocysu ar y parasite llyngyr yr iau, neu'r liver fluke yn Saesneg, un o'r parasitiaid mwyaf problemus yn sicr yng Nghymru, ym Mhrydain ac o bosib ledled y byd pan mae'n dod i ddabyw, i wartheg a defaid yn benodol. Pan mae o'n heintio, mae'n gallu cael effaith hynod negyddol ar yr anifael, gallu effeithio ar eu perfformiad nhw, felly llai o dyfiant, llai o gynnyrchiant llaeth ag ati, ond hefyd yn gallu achosi effaith negyddol o ran lles yr anifael, ac mewn achosion ddifrifol gallu achosi marwolaeth anifeiliaid hefyd. Mae o yn parasite hynod o broblemus, ac yma yng Nghymru a Prydain ym mhenodol, mae newid hinsawdd wedi galluogi hwn i fod yn fwy cyffredin. Ac yn ogystal, mae y parasite yma wedi datblygu ymwrthedd yn erbyn rhai cyffuriau sydd yn draddodiadol wedi bod y ffordd mae ffermwyr yn rheoli y parasite yma wan. Felly mae'r ddau beth yna'n golygu bod ni arach angen meddwl am ffyrdd newydd neu addasu y ffyrdd yn sicr da ni yn trio rheoli y parasite yma ar yn ffermydd ni. Mae'r parasite yma hefo cylch bywyd eitha unigryw, sy'n neud o'n bach gwahanol i lot o'r parasitiaid eraill sydd yn broblemus, sef bod o'n gorfod heintio malwoden, lle'r falwen fod, cyn medru datblygu a mynd ymlaen i heintio ddafad neu'r fuwch. Mae hwnna'n fantais ar un llaw i'r parasite, mae'n le iddo fo datblygu a cynyddu mewn nifer, ond mae o hefyd yn wendid, achos os da ni'n gallu targedu'r falwen, mae hynny'n mynd i gael effaith negyddol ar y parasite hefyd. Felly dim ond mewn ardaloedd lle mae'r falwen yma'n byw, mae'r llyngyr yr iau yn gallu mynd ymlaen i heintio defaid a gwartheg. A mae hyn yn amrywio o fferm i fferm. Mae yna rei ffermydd hefo poblogaethau anferthol o'r falwod yma, ac o hynny gyda problemau mawr gyda llyngyr yr iau, ond ydych ar rei ffermydd eraill fydd y falwen yn absennol, neu dim ond yn bresennol ar lefelau isel iawn. Felly mae cael gwybodaeth am y falwen yma, lle mae'n byw, nid yn unig pa ffermydd, ond lle'n union ar y ffermydd yn gallu bod o fydd wedyn i ddechrau meddwl am sut allwn ni reoli'r parasit heb fod yn ddibynol ar ddefnyddio cyffuriau. Felly, da ni wedi bod yn cyfweld â'r ffermwyr, sydd maen nhw wedi bod yn rhoi i meddylfryd nhw, wedi bod yn nodi ni rach lle maen nhw meddwl ar y fferm sydd yn gallu bod yn broblemus o ran llyngyr yr iau yma. A wedyn, da ni wedi dilyn hynny fyny wedyn drwy mynd allan i'r fferm i chwilio am y falwen, lle mae'r falwen yma'n byw, ond hefyd yn defnyddio'n techneg newydd ni, DNA amgylcheddol, lle da ni'n gallu cymryd sampls dŵr o wahanol ardaloedd o'r fferm a'i brofio wedyn i weld os oes ne sôn bod y falwen yn byw yn yr ardal yny. Felly o hynny wedyn, da ni'n gallu creu map risg sydd yn nodi'n union lle mae'r falwen yma'n byw ar y ffermydd, ac o hynny wedyn lle mae anifeiliaid y fferm yn fwyaf tebygol o gael ei heintio ar y fferm. Drwy adnabod yn union lle mae'r falwen yma'n byw a lle mae'r anifeiliaid yn cael ei heintio, gallwn ni gychwyn meddwl wedyn am ffyrdd eraill o reoli risg y parasite, felly trio bod yn llai ddibynol ar y cyffuriau yma, oherwydd mae yna risg wrth gwrs o ymwrthedd, mae yna effeithiau amgylcheddol o'r cyffuriau yma arach yn gwneud i'w ffordd i'r amgylchedd ac yn y blaen. Ond os da ni'n gallu adnabod lle mae'r malwod yn bresennol, allwn ni feddwl wedyn am strategaethau reoli tir, wneud y tir yn llai ffafriol arach i'r falwen fyw yno, ond hefyd strategaethau pori sydd yn golygu rach bod yr anifeiliaid yn pori ar adegau penodol mewn ffordd fel bod nhw'n llai tebygol o cael ei heintio yn y lle cyntaf. Ond i hynny weithio mae rhaid i ni fedru gwybod gyda manylder lle yn union ydy'r ardaloedd risg mae'r anifeiliaid yn cael ei heintio. Felly, os da ni'n gallu rheoli y parasit yma yn mwy effeithiol, mi fydd yna lot o fuddiannau economaidd. Os da ni'n gweld wedyn bod perfformiad yr anifeiliaid yn gwella o ran eu tyfiant nhw, eu cynnyrchiant llaeth ac agweddau eraill hefyd, mae hynna gyd wedyn yn mynd i fod yn helpu wneud y ddiadell neu'r fuches yn fwy proffidol.
Mi fydd fuddion hefyd wrth gwrs o ran lles anifeiliaid, bod nhw ddim am fod yn ddioddef o'r haint yma, haint niweidus yma. A mae'n hefyd yn bwysig rach meddwl am yr effaith ar yr amgylchedd. A dyn ni'n gwybod na anifeiliaid iach, sicrhau bod anifeiliaid yn iach ar y fferm, yn un o'r pethau mwyaf pwysig mwyn yr lleihau yr effaith amgylcheddol mae cynhyrchiant da byw yn ei gael. A felly fydd yna lot o fuddion os oes modd rheoli y parasites yma yn well.